Namukela kambe ka Master Xitsonga analyst channel. Yeah, of course namhle ta khela loko Mayengani Big fan yi responda ka Gagash. So yi responda hi manje. Yeah, so as you remember I fike veka la a video ya Gagash kwana la kha chingela no roketela the president ximi xin'wana xa le henhla ngopfu. I video la mi nga se vona tani kha ni vekele link ka top comment. So hi video leyi na nhlamba ngopfu if nga tiyanga don't even watch it. Yeah, at the same exact date kahle 2 January fike hi tlhe vona hlayisa Majomela Chauke lo ku nga yin'wana the big fans tikulu ta the president xo kusema hi tiva hlayisa Majomela ngumlandela ku ti-video ta mina swi nge de mi nga yi tivi fike hi vona yi fika yi posta a post yi responda ka Gagash. So I responda yena I responda point leyi a nga yi vula Gagash yo the president very buku hi 5,000 lero tigigi leti a hi ti vona leti ti tele ta November na December hi nga ze hi chava ni a yi kumetela ti 5,000 leswi Gagash a nga fika vula swona. So fika hlamula hlayisa Majomela la as you can see. Yeah, so fika hlamula lako hina se hi khome check as you can see tanihileswi mi swi vona ku fika posta picture ya yena na president and then a tlha fika tsala ku for not sleeping 5,000 liya hi yona ni hi kumaka hi 2 days ka xiyisa lexi as you can see man kuma mi le ku swi twini. So each 2 days ku yena loko a nga ri ku tleleni kha fambafamba na the president swi i hola 5,000 rand leyi Gagash nga vula ku hi yona the president yi hola ku yona loko yi ri tigigini as we can see leswi a nga fika kombisa swona. So the significance of this video i ku kombisa ku beef liya Gagash se yi fikeni ka the president. Why ni vula so because hlayisa Majomela hi yin'wana the big fans tikulu ta the president na vanhu vo fana vo heavy xivamba ni vona va kha va comment kombisa ku nela ka vo se yi fikini. So beef hi ku ndlela yin'wana se yi fikini ka the president na ku se ta yi suka ngopfu na lembe leri. So the major update la ku update wa se beef yi fikini ka the president swi ngo endla tlhe nga chayi kahle na Gagash man kuma and mo yi langutisa that live liya lo xi kha xi chinga Gagash tlhe xi kombisa ku se xi ya nghenela nsati wa the president swi komba na ku hey na ku se nyimpi ya kona se too much na hi to hi hlela hi langutisa hi metlhelo tixaka ti dya na loko ri amukeza mi subscribe a ni ta kombela mi tleka subscribe.